chulai muna ikimanchahna diu i program ho kahin simlhah masangin, amasapen in vaihom khat hina in tuni nikho a aum talou Pa L. D. John Haokip, ama hetjingna lhansong, dohpeh a hung kalsong, sah le lhanga um nu le pa, pi le pu, nungah gollhang ho jouse kajana le kangailutna salam kahin bol in ahi. Ina het diu uva poimo kasah chu hiche lai first session hi hiche lai muna hi phat chomcha ina nei diu hintin, hiche lai program hung kichai chai le second session hi in muna S. Kanan Veng ECA Church muna um ding ahin. Hiche lai muna jong tuni jingkah hiche lai muna hung kalsong ho jouse Pakai mina hung che dingin jong temna kahin nei masan ahi. Hiche lai muna ikimanchahna diu chu conduct keima Pa Paubul kahung hi ding ahi. Iphat te ho jouse Pathen henga vopsahna hi Upa Onthong, Houbung Chairman, ECA Church, S. Kanan Veng hung hi ding ahi. Lhanson honna hi hiche laiya kin thempu a eihin panpeh diu Pastor Haosei, ama hi aum talou Pa D. John vuilimna kin gona jong minister a ana pang ahi nahi. Chutoh chun lhona ama kin hung kichai chai le ECA Church S. Kanan Veng khanglai te a kona Pathen vahchoi la ina ngailhah diu ahi nahi. Hicheu teng chule iphat te ho hiche lai muna dinga khumkhana ina nei diu ahi. Hiche hung hintin ipi hijongle tuni jingkah hiche lai muna i program te ho Pathen henga vopsahna le pehdohna Upa Onthong, Houbung Chairman, aman phat hin kilah dingin ama phat ipeuvin ahi. Ale, Pathen koma iphat u vopsahna le lhandohna keiman nei kate. O vana um ka Pau, ka Pathen u, Pu L. D. John in eidalhah nau kum ijat ham lim nungin tuni nikho hin a inneipi ngaitah le achapa in a insung mi ho toh kitho in ama lhan chunga hin songdohna, hetjingna tundoh ding program agong uvin. Hiche hi phat masanga kana gon ho chu tunia hi nahenga anikho phatah a kaman theina diuva kana tao u, amuna neipuilut uva hiche phat hi mang thei dinga kaum tah jeh uvin, amasa penpen in nangma koma kipa thuseiyin namin theng kahin thangvah uvin ahi. Pathen ka Pau, tuni nikho hin phat chomcha hilai muna hi kahung kimanchahna diuva nangin nahung khom jouse, chule inneite, hiche bolte ho ahiuvin, chule minister hin mangchan lang nangma loupina dinga kabol u hitheina dingin kaphat ho nakhut a hin vopsah in, Jesu minin kataovin ahi. Amen. Houbung Chairman in anei toh kilhonin tuhin Minister pa in song hondohna hen lang, maban eina lamkai diuvin ama phat ipeuvin ahi. U le nao, John ngailutna jeh a hung ho jouse nabonchauvin Pakai minin kahin lemul un ahi. Tu jingkah a kin thempu a eikipansahna chunga hin, adeh a hin, inneite ni Lhiling le achapa in deisahna lentah eineina chunga hin Pathen kathangvah in, achung lhona kipa thu kahin sei masan e. Tunia hiche kin ibolna diuva hin ana dingkhop jong ium tah diuvin ginchat aumin, idinnau hi nisa ioinau jong hi mailang tah a ga kioi ahin, hijongle thoh hamham a ina pancheh diuvin Pakai mina kaga tem nahiuvin, sotlou ding ahi jeh chun Bible mun chomcha ga sim inge kati. Chuin Jordan vadung ahin phah u chun songtum 12 chu Joshua'n Gilgal a aphut tai. Pathen in athutheng isimnau phatthei boh peh u hen lang. Mi masa hon hiche melchihna ana bol u hi Joshua hin Jacob in jong hiche Bethel a chun song ana melchihna song ana phun in, Pathen a kona vangbohna ana chang ho jousen hitobang Pathen toh kikah a chun melchihna ana bol uvin, Jordan vadunga Israel ten 12, phung 12 in ana galkai uva, kidang tah a Pathen huhdohna ana mu jeh uva, melchihna song loupi tah chu phung tin in upa cheh chun songtum ana put uva, Jordan vadunga agena uva ana phu hi, apu apate hon ana phu chu, melchihna song chu atu achate ho akhang akhang a amahon ana het jing nadiuva ana phu bangin, tuni melchihna song hi Abraham in aphun in, Jacob in aphun in, chutah le Joshua in aphun in, Mose jong hiti chun Pathen mite ho, Pathen lhachate ho, Pathen in ajah hon, hiche song melchihna, Pathen toh kikah a melchihna, akhang akhang a het jing nadiuva aphu bangin, tunin Liling le Lilin hin apa melchihna ding, apa het jing nading, apa a kona lhamonna, lungmonna anei nadiuva, hiche song aphu hi tunin ikipapi cheh uvin, amani jal in jong Pathen iga thangvah uvin. Isopiu John, ama mel a imu tah un, imu ta hih un ahile, ama het jing nadingin hiche song hi iphut tauvin ahi. Hiche jeh chun hiche song hi isopiu John het jingna le, tia chul louva pah jing jeng dingin, keima Pastor Haosei in Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin kahin hongdoh in, thensona kin kahin nei tan ahi. Khut ga beng ute. Janglum sung, mil um ni um lou. K.D. John Haokip, son of Pu L.D. Tongdem Haokip, 1965, 13/12/2019. Singsung miten nangma mel a mu jing nadingin hiche Janglum sung hi kahin dohpeh uve. Keima hi thokitna le hinna kahi. Keima eitahsan a chu thi jongle hing ding ahi. John bung 11 chang 25. Pa anga banjal a neina lamto ding uvin, singsung miten kahin lha uve. Ahin dohpeh Mistress Manglhing Haokip, aji and family. Hichu hintin. Hiche lhansong hi koi hijongle jabolna anei cheh uva, chutah le asuse asubel umlouva, aum jing nadingin Pathen hepi song hi aumpon. Hiche song hi Pathen hepina ahina dingin keima Pastor Haosei in kaphongdoh ahi. Maicham semna kin ana nei jiuvin, hiche maicham lhana toh hin nei kate, taona nei ute. Hallelujah. Leiset le van sempa, o, asunga thil um jouse sempa, ijakai hesohpa, jasohpa, musohpa, mi lungset khoto ngaidamna jim jinga keiho jong eisem uva, ihuhhing u nangma nahi jeh in namin loupi kathangvah nahi. Abraham maicham, Isaac maicham, Jacob maicham, namite ho, nalachate ho maicham, nangma namngui nasampeh a, leilam phatthei bohna, chintupna, vomtupna nanei bangin, tuni namani nucha jong hi Pakai, nangman tunia maicham asem hon hi maicham achaina, jona dinga achaina ahitah jeh hin, Pakai, lungset tah namani nuchan jong lhamonna lungmonna anei hon a, o, mitlhi kanna nei uva, Pakai, tunia hi nangma nasempeh van khopi a lungdon um talou, kana um talou, lilonna um talou ahi ti hi kinepna nei hon na dingin, He Pa, nangma lhagaovin pol in lang, lhagaovin nangman insung hon hi lamkai dingin nakom kathum nahi. Pakai, nalamkaina dinga kathumpeh chu, o, vangphatna le hamphatnan Pakai lamkaipeh in lang, sumna poinan lamkaipeh in, anna tuinan lamkaipeh in, lhasam sa louvin Pakai, nangma meithai ho dinga mipa kahi, ataona kasangin ati bangin, tuni hin jong hin sanpen tin, nakoma kathum nahi. Loupina jouse nangma changin, thangvahna changin, pachatna chang dingin, hiche song kihong le kithenso hi, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin kahin thenso nahi. Amen. Keima phat kichai tai. Vahchoila Youth Department, ECA Church S Kanan Veng in asah ding. Hiche teng chule, hiche lai muna program khat khana Pastor Sihlar, Church Pastor ECA Church Kanan Veng in ahin nei ding ahi. insung mite toh khel a temna nom chu, hiche lai mun program hi ahung kichai chai le in mun, tile ECA Church, Kanan Veng mun a program nei nalai ding ahi jeh uvin Pakai mina ibonchauva che dingin temna kanei in ahi. Iphat te ho hiche lai mun a dinga khatvei a dinga khanna ana nei dingin Upa Holthangpha ipe uvin ahi. Pakai Pathen henga taote. Pakai hatchungnung hingjing ka Pathen u. Tuni ka program ho jouse hi Pakai Pathen nang loupina dinga phattheina boh a, kakhen nung uva hiche muna kona in lam jona kache teng jongle, in mun kalhun masang seuva jong, nalungsetna Lhagao Theng in kamau eipui cheh diu le maban program ho jouse jong nang lunglhaina banga hin tonglo theina lai dingin jong, cho dingin nakom napanpina huhhingpu Jesu min kahin thum ahi. Ipi jongle, phat ho jouse, abul a pat achaichan gei Pathen mapuina ichanna thei diuvin, Pa Onkhuma, Church Committee Member, ECA Kanan Veng in, in nei intin, hiche teng chule i program te ho hi abana i chal diu ahi. Tuhin Pa Onkhuma, Pathen henga phat te ho lhandongna nei dingin ama phat kahin pe ahi. Kipa ve Pakai, nei ngailutna u. Mi jet mi a jong boina chom chom a kona jop. Pa, mi hi a hi ka sei min le le, amanin, hung te lou, apa. Hetjing na ding, songdoh na ding, pandoh na ding a, program a vuna in pat pat pi a. Ana kingaito na hin pa. Hichan geiya mang thei a eikoi jeh in Pakai kakipah in nakoma kipa thu kasei e. Pakai nangma nakipan diuva hin jong, nangma hung lha a kalah uva, boina chom chom a kona neichom thei uva, keiho hi, lunggel nangma lamkaina nangma, boina umlou a phat jong kaman thei in nangma neiumpi ding jong, napanpina ngaicha nakoma katao e. Jongle chua, hung lamkai ding ho kona kasei ahi, lasa ding ahi, Bible sim ding ahi, nang le thudol tam isei ding ahi, nangma nangchang ding, Pakai akikom ho jouse, angai ho chang chang ding, nangma boina umlouva, kaphat ho hi, lolhing tah a kaman theina diu nangma kalah uva, jong nakoma katao e. Jongle, hiche kaman nauva jong, thil phalou um jong te jong, hiche ho, hiche ho nangma jong, kaphat ho, akipet a pa chan, kichai chan geiya, boina umlouva kahin man uva, kahina diuvin nangma kalah uva, hung lha ta, alou sang ta, tu hiche kipet ding kum uva, kabonchauva, kana phatthei ding ngaicha nakoma katao e. Eihuhhingpa ka Pakai Jesu Christa mina katao e. Ngai phat te ho, vetsahna inei u, Pa Onkhuma, ama jal in Pathen thangvah ahi. Tuni aum talou Pa Dijon Haokip, ama hetjingna ding le geldoh jingna, ahilou le jan a hiche songdohpehna inei, aneipi nunu Numanghing, chule achapa Golhang Seiminlen. Amani khatvei nadingdoh sah tina masapen in. Numanghing khatvei dingdoh. Golhang Seiminlen chu aboina ho chu khanglai ten boipi uvin lang, chulanga hung tou bou ngai intin. Ana tou ta. Len na boi lou a le chalam jo am tou lang. Tou, tou, tou lang a. Tou hi. Tou hi. Lemna thusei na. Pa Nguljo, insung mi upa, ama in lemna thusei na nei dingin ama pa kiti ding ahi. Pa Nguljo, ka upa ho na. Ama in, nang nin khel le ti, a kan khel ding. Kei min ahile, Nguljo ahin, Nguljo ahi. Bek lamin, aneo pen bel ana ti le, ute, ti la, ka tani, ka kipai. Amasapen in, ti, lemna thu kasei masang in, ka insung mi, tam chim diu tin, tin ka tin na, mi kyo ni nga la ni na. Tuni, ko yo ni, te son min man na ti na ma wa su. Mi ni kinung pha ta lou mai ti. Pha jong atam na, tao ngai ti ngau ko le. Nom de ven. Mi kyo nung, tung ning tin nga ti ven. Ko le ken tin tin. Ka insung umdan u, chomlam, jep le sei. Keiho hi, ka pu Lin u kiti, ka pu Lui u. Ka pu Son u kiti nge. Ama hi, amin kani hol mo, pa so ta hi. Ele, keiho ka nga dinga, ata pen chu ko din ta nge. Ama hi, pa te ho thi nun, ama hi ka do le. Ka he poi ti pan keiho pu min, pu Son min hi he lo, so ta kani min. Ang la. Chate ho tom ngai na ya le. Ala ta khat chun, ti ko son ni in sei ti nei le. Ka kipa le le. Ka pu Son u ni ha le. Ti ka pu Son u ni ha le. Chapa ni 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 na. Ti chate ni, ahen chapa hi, atah chapa ti ti. Ama hi leng jam hin. Adong jo hi ho bu jang. Ai le. Kei, ka pu Lin in. Ka pa bu se ni hin. Ka khang bu ni. Ten jep jep lou in na, pasal khat ni kai na lang bang in na. Ale, ka pa in, keiho hi pasal get ahin u hin. Pu min la ti lou te kai ti in. Nga ni bei tan tu in pasal tum ka lam u. Pu min lou kam tu bu na. Chibang chun, ka pu Neo in jong. Te jong, ka pu Son min lou anim. Acha pa tong te mai. Ni an min lou nim tu pun, abana pa, dang sei, ne. Ani, chibang chun, ka pa tong le min jong. Chapa ni se se ahin kit in, tunia, ka u ten dang le, ka u dang na hi. Ani, ama ni jong, pu min la sei lou te kei, ka pu ho yang min lou um tu pun na. Ka tin sang hin ka jong na hi. Cham ka in, tunin, Mi tamtah in gel leu chun, iti pu neilou, pa neilou uva, minu jong chu, nati thei uve na. Mi kimkhat vang vang chun, tupa som anei jong le. Hung suhna ano pai tiuvin, mi min hap lou pe um le, la keiho insung hi, pu min la thei lou te kahi uvin, ka pa tong le min jong, chate ni hi, pu min ni lo ta. Ana nen ka pa in tin jong, chapa khat seh seh anei kit in. Ama vang hi, alou thei lou in ka pu ho jang min anei lou in, ho jang jang pu ni hi. Chubang chun, achaina Seiminlen jong hi, apu tong nem ahin, apu in vangse khante ti ham, apu neo min anei lou ta ti nei. Ti ham, ka khang u hi kipha ham. Met tabang ham in na. Chu hilou ahi. U le pa jong ka nei uvin, en la pu min la thei lou te kei vai. Pu in, ka pu sona pa na kan nai le. Tu keiho khang tani, khang li ahi tan. Khang li ahin, chapa 12 bou kahin. Pasal na. Tu le tu in, pate ho jong nge, keiho, ka thum jong lai, pasal 17 bou kahin. Ahi chu, tia chun tu ni kanei na. Ka tute ni Thangjoilen le Tonglensei jong. Khang li ahin, pasal 17 ka pana na. Ni ta, oh, oh, ka net tim lu inte. Aneo pai ka net ban lou in. Ni ngai lou min lang. Hichu ka insung thu lou uva, ka khangpui u thi dan ahin. Khang li sunga ka pun lou dan u chu. Mal ta pom mi, mi bel kha ba khang jong kai nai pun na. Ka pun a pun lou te kai ti chu kan sei lou in tin. Hitan chu ka insung um dan u. Atam lam ta kan sei sei chu hin tin. Ka kipah le jing in tunin. Mi jat tin, keiho insung imacha hilou, keiho insung ngailutna nahung uva. Na phat man tamtah tah, nahung, nan dalhah uva, keiho insung ngailutna nahung um u hi, ka kipah uvin na chung uva, kipa thu kahin phong in. Hiti, na thao le, na ngailutnau ti, talou in jong, na thil choi, ahilou le thil pi tamtah, nahung nei kit u nei le, avel in ka kipana chunga kahin phong, na chunga kahin phong in, Tunin keiho insung hi, insung lhasam te kahi. Imacha nale thu jou pou kati. Tunin Pathen in nabonchauvin nei ngailut nau le, natoh tia Pathen in nale thu jou hen ti. Damlam tah a kahin sei. Kan tin tin, sei tin um le, kingaidam u tin. Bye bye. Vahchoila nungah Grace Thingneimoi in ahin sah ding ahi. Aman Vahchoila ahin sah jou jou le, hiche lai Utol houbung, ECHSS Kanan Veng houbung te phat hung hin tin, hiche phat hin la ding, Upa Onthong, houbung chairman hung hi ding ahi. Jangkhen kamo. Apa jangkhen kamo. Neno, mipi control pa la ko neno. Nang dina ko se na selen. Loupina Pathen chang tahen. Pi, Pi John, chu thanlona kini nei ding hi. Ama thi nung, ti val hiam nung ahi. Achi John hi chulai S. Kanan Veng muna hi Ideal School muna ana toh a, Pa Hall Front School bolna muna. Tahi, kum sotpi hi, tai ti chu. Asopi u le nao, tamjo na het ding ka gingchai, ahinla, kei jong hi 2008, 9 kum chun S. Kanan Veng a hi ka hung lut. Houbung a hin ka um pat. Chua chu ama hi. Lai chu KBC a hi ana kikhom. Kei chu KBC a hin kana kikhom. Ahile, Young Pillars College kiti chu bol ding tia hung kihong ahi chu. Kanan Veng a hin Upa Holthang te school building room sagi khu kalo ahi. Ahile, nangma hi ken jong chowkidar a. Apau chu Ideal muna chu chowkidar a toh, anu hi kei college a chu toh hi. Kan seilou ni hi chu kahet chen mi ahi. Ka gollhang Seiminlen cha hi hichan chu khat kahi. Ati John hi tuni Israel a thusim na jih nauva hin, iti na jih ham vang ka. 65 a peng ahile, kum 54 umlou thi ahi ti hi katahsan theilou ahi. Ama chu kana dong jin. Kei sanga bon hi tah ding ham tia hi kana gel thim hi. Ahinla, apu hiti ji kei chu. Apu kei hi, kaneo a pat a, veisi kahi. Thil lha ni mo kahe ati chu. Ama thusei kitoh le. Gimnei tah in akisei ji. Ahung pulai leng ji in, thinglhang lou lou lai, ipi ipi gimnei nei thupi jong asei ji. Le katahsan theilou hi, 54 a thi ding a chu. Alim, alunggel a pilhin dan ho chu kavet ji ti. 60 val jep dung beh hidan kati ji. Ahinla, tuni hin, mi insung hin ahet jo hintin, 54 a nung lou ahin, ana dam le tukum hi abol dan uva hi, 56, 57 beh ahi chu. Chapang cha hi nalai hi e, chulanga sei ding chu. Hichu ama hi mipha ahi. Mi toh kinasin um ho jong hilou, min aha sei ahile thima, aning khat a, atoh ding kipah a phun phun. Ama le ama kihou ho ahi. Pa T. John hi ngai um tah, houbung sunga jong. I ME department a hin atamjo in ana pang jin, sum ho tong le ima le ana pang jin, mi pon ho, mi kithah ahi, ti ho hi. Ima het dan in ngai um tah mi ahi. Tuhin, tuni hin, thusim le adang dang chu ken asei pong katin. Houbung sunga ngai um dan, i um dan tua pat kaga tahlang um jeh a kasei poi ahi. Agamkai mong mong a jong keiho hi, kei hi lailam pa kahi, amaho hi gampi ja ahi. Gamkol khat sunga kium ahi. Seitol Area Sports Association le SASA kiti ho dunga, ipi ipi ham mun chom chom thilsoh ho, gamkai khat na kihi a, so na kihi ti kihi. A upa u Thenthang jong hi, gollhang lai chu tuni nu Hoihonem jong hung intin. Gollhang lai chu mihoi ana kisei ahi, kivat nom keiho chu. Tabang khat chu hi, lailam pa tuna chu hung hi, kivat nom kei hi. A upa hi i het ma bang uvin, tunai cha kin chun aum tapon. Ama hi KBC a Executive Secretary ha. Secretary jong kum 10 kin ahi e. Hitabang insung chu hiuvin, gamkai khat jong kahiuvin, kahet dol in insung mi phate ahiuve, insung. Kei in lai a hung a, tuni jong ka sung, kahet mo chu ka sei te. Ama nei dalhau hi tuni hin agim e, kit mong mong ahi e, houbung mite in. Ahin tuni nikho hin, ama umlou ni hin, anu le Seiminlen hi chowkidar hin, houbung chowkidar hin apang lhon in, houbung lhacha in. Hiva um kum lhon a hi, mi tamtah in abol jou lou thil hi abol lhon in. Kon khat in abol jou lou thil kati nei. Lon lhan na ngai chi uvin, chi bol na ngai mai mai jong khu, la khat la pe lut ding in kahe e. Nasatah a, meithai tabang khat a, nu Mangthing in, achapa Seilen ahin sei, an vahdoh a tunia hi ama hi MA achai ahitai. MA hi nunga jong NET jong bailamtah in ahin jihdoh kit in. Tuchung chu kalichet hile Mizoram University a khu Doctor PhD simna ding chu, ipi ham lekha khat avah jep jeh a go hi, khuti le PhD sim ding ahitai. Mizoram University. Kaginmo dan hi khovel a vang hithei te ti jong hi, kaginchat dan ahi. Hitabanga anu le apa in, iga gel a le, D John in tunia hi Seiminlen chapa nei hi kidang kisa tho ding ahi. Ipi ham tile mi kineosa, imacha bolkhoh lou tana hinkho mang, hitabang lhasam tah a um khat in tunia hi chapa khat hichan hi, inneipi toh sohlon lou hi. Pathen, kidang tah a phattheibohna kimuna chu ahi. Chuhin tin tuni hin, houbung in kum ni le ti lam jou a hiche insung adona hin bolpeh jou jong kanei pouvin. Ima, kapannau jong hi um behseh kahepon. Tunia hiche laiya ithemthem neocha cha ho, kibolpeh ho, khat ho hi ahile bep dan ahi. An kong jong asem lhon in, thupi tah in. Hichun, tuni hin, houbung in, hiche nikho ni hin, admin mona, ngailutna vetsahna in, thilpeh neocha khat, kapeh diu ahin, department na ho kigong. Ami la ho la. Ahile houbung in agom a khat kaboh jeng ding ahin tin. Houbung thilpeh ding chu. Secretary pa hepoi, pastor pa ahin lang. Thilpeh ding chu, choi uvin lang, nu Mangthing in, sa nu pa. Chan chu hintin, houbung te in bol thei chu kipah e. Program ho vang hin lai hi, ute phat, nupate phat, vahchoila, inneite phat, chule kipa thuseina um nalai in, chule phat hung mang um, le ni ang lut te, hi neokhat, na, phat manga, neokhat kino diuva, in CP diu poimo kasa in, pai ding ahi in, 12 lam hung ngai ta in, tuhin houbung te phat akichai toh lhonin, ute phat mang dingin, Pu Thangmang Haokip, ama kouvin ahi. Masapen in tuni phat pha damna eipeh uva Pau Pathen kahin thangvah e. Keima tunia hi ading ding chet chu kahi poi. Hijongle chamdam tah a kahin sei nom, tunia hi u le nao, jet le vei, sa le lha um, sopi u le nao ho jouse hin gel leu chun kidang la sa ngai thei u ahin. Kei hi amasapen in Chasatna a pat a hung kahi. Tuin Mongkot khopi, khothah a hung kahi. Adih in hiche tunia kin sum idopeh u tute ho lah a, tupa ti mai in katin, John hi chungchang ahin, amasa in, tute jongle u kati in, Haothing Thangchamphai a chun jongle kani dingin, khat le ni lamkai ho, tu le cha ho chun kani dingin eimu na tin. Pathen thu le khankho thu hi akibang e tia hi kagel ahi kei. Bible thu, Pathen lhasate ho eihilna ho thu ho ingai a, upa ten khankho vui thu ho asun ho ingaito ji a, isut ji ding le, mo sut thei, mo khelhah thei, mo sei thei, mo ding thei ahi ji bou. Akibol khel, akitoh khel, gaosap kichang a, ahilou le themmo channa thei dinmun ahi. Hichun tuni hin lungdin theina neocha tuna houbung khotol sunga Kanan Veng houbung lamkai ho jouse le, ahilou le houbung mipite ho, tute ho jouse, muntina hunga pi le pute ho jouse, tute ho jouse, kajanau salam kahin pe masa e. Kei jong chapang cha kahi in, ahin tun, chua sei bang chun, houbung lamkai pa, upa pu na sei bang chun kangaito ahile, kei sanga dong bang in ahung doh. Kangaito le, kei jong hatah tah a kakigel ahitan, hijongle, ama hi kei, keiho katute ni, khankho khanvui thusim chun, tute nung jongle, Pendol a chu tahsa pendol a ma hi han, ka mo mo da ka koi hi. Ka la kum chu ka la na hi. Ang phong he jing e. Wa se ma chu kei jong chu ka lung adong tho e. Hijongle min chu min sungin thil jouse a sung na le tu sa na bo. Tin. Jongle kei in chu ka ha sei ding jong ahi ding poi, nang khan a. Asei tu ding jong chu hung kile hi, kile hi. Hijongle, keiho hi, amaho hi, chanu te, keiho hi, songkapa kahi. Hiche insung kani jal a hi tuna kadin ahi. Hijeh chun, hiche kani, ahi chungchang ho, thusim ho hi, anusan ho jong keiho hi, kiti tan tin amaho jong keiho hi kiti tan. Akhang akhang a hin kapung lou poi. Hahsatna tamtah, Pu Khangpa khang a chun, ani, ei kahi. Tulai hi, tute chate ho kavetna le, ilah a ding thei in, khat le ni kamu jin ahile, kakipapi lheh jengin Pathen kathangvah e. Hichun tuni hin tute ho dingin, In tute ho chan hi. Ajong in pa, apa le ni sung mi pa na sei ta in, khang na khang a, lo lo. Tu khang a hi kei jong. Kol le phai a, ui sung hi jong le, Kol gam a um, Kol gam a um pan, tam jong mo po a, phai gam a um, amun, amun a chu mo po a. Kum chilchel tabang a chu tuna jong hi, chi kani chungchang a hi tute ho, kani in katunu ding hin. Hitabang a, pao, hetjingna, sum lona melchihna ho hi. Ken tamtah sei hijong leng, lamkai ho le mi ho. Hetna chu hitai. Hetna kidin lou tah a chu kan sei hi in. Ka kipapi lheh jengin, tute ho in, khat la nunga pen a chu in hol kan uve. Henge ni pu ni le, ibola, dan ki, lo le, ta han te lo le, in u ka kha te ti ho, nang cha gia ngai ti. In, amaho, kei jong, insung langa, in te ho, in chat in te ho, ho, in te ho, ka kho jia hi, ka kho jia hi. La sa a chu insung, yo, sunga, ka te, sunga te ngai ni ta, a hom thil tamtah nung ni chunga ta, ka hung hat tete chu. Hichu ken jong ka pel thei pon. Hichun khan kiti, ui kiti hung kitol phat. Seimo sei thei um tal. Upa le, bolmo bol thei um tal. Chunga lung la hung jing. Hichun tuni nung pute ho, keima kin cha. Kipana, ang ulan sa. Bol jo hi sa. Pathen a chi tabang kipa thu sei a Pathen a vang thum ka phat thi po ding chu. Keima na san, keima kam, nung ko a ka pan a Pathen a po ding chu. Ka ngaisang pi sa chu. In, hichun tute ni, in, kei ni sa hi, tute ni sa. Insung hi, Pathen in apa phatna ho jouse le thilbol, anu panna a san ding apa. Atupa, anu le, mi hetthei a, Pathen loupina tahsa a hin tho a, lhagao a, mi tamtah tahsa lhagao a kingaina. Inam sunga hung hi thei ding Pathen in lang. Hiti le, hitabanga hi tute ho, keima, in khom to sung va hin, nai sung va hin. Ima hi jong. Hahsatna, nopsat ni hen lam ipi jong. Tute, min phana hetthei dinga lom, seipeh dinga lom, um jong, kiphalam lou hela, pu iti te de hi, nai ti de hi, iti de hi ti pa hi, kiphalam lou be a, pan na la ding, kihet to ding ding, ka sei nom ahi. Chu hi ding, chuting le, ama, ka pa, tong ding kiti, ama ho, ama insung pon le mong mong chu Pathen in nilung in oupa uvin, phatthei kachang pouvin, tute pate ti tamtah sei nai. Amaho hi sasat deidei a chu, Pathen houbung put toh, Pathen thingtang toh te hi. Hiche hi ka ngaito ahi, Pathen i houva, Pathen i tahsan a, lhagao a hi koiman teng le chun, kimoh vang phat phat ding ahi, mi min kingaito ji ahi. Pathen mite hi Satan, Satan in ahat mong mong ahi. Ti kicheh tah a, tahsa chunga jong kihet cheh diu, ka gingcha. Hichun amaho sunga hi Pathen a nasatah a gunchu tah a pangte, panga, ute, pate ho, kihou jiuvin, asei jiuvin, amaho insung thusim hi, mong mong hi, ka leo kana hi. Ani kija ji, ani kija ji, ahivanga tuna hitabanga mo chunga ka din ding mong mong chu hin kigel phalou hi. Hitabang phat ani ko, dungjuia hi, mihem hi, to le. Chuteng le tuna hitabanga hi, hinkho hi, thi hi, kiti chu, kipana ding thil jouse, Pathen a dinga vahchoina joh hi ding ahi ti pa, kilom tah a, kan bol doh hon hi, insung mite tunin, u le nao tamtah, tol le thang tamtah, Seimona tamtah um jongle, ngailutna, hiche Pathen loupina ahi bouve. Hiche meithai nu hiche bol hi Pathen loupina ahi bouve. Eiho tahsa lhagao a kitilkhouna le khankho chetohna ahi bouve tia gel kho, ngaito kho tah a hung dingin, hung hi soh kei dingin jong katahsan. Hihin nangho jouse chunga kipa thu kahin sei son kit in, tuni hin tamtah adang dang sei te hih jongle, apute ho kaum nauve, anu, Penpi, ahilouleh, ahi mong mong tah chu kahi jongle, insunga dingin taktak khat in sin kasao jongle, athi ni chun kei jong kahung e. Pam langa hi kaum e. Kahung a thu, adeh deh a tuna chu insunga, ahivang kasopinu, Mayangpa, Mainu khun, thil jouse lai kahung a heu. Tuna kana hi nang chu ahi tang tang ti hi tua tute ho. Ama kona kahet e. Hi kangaito ahile ama kapachat in numei se keng le hin, hijongle, aia amaho chengse, Naothemthang ahi, tua tuna amaho ucha ho jouse, keiho insung a hung kitol le le vang chun, keiho lah a kasah u hina pau, Pu Ngom le Haokip Benga pa chu. Amani khat cha cha um lou ahi ta. Mi mo na the nang ipi te jongle, chanu, chapa nei jongle, chanu te lah a chu atahpen hoi nu chunga khu, khankho nunkho a phatna chet jouse ana sei e. Chea chu ama chun ana sei a, cha keini cha kha chun, sei ti ding, sei val hen nang ipi te jongle, thil tamtah, alhuhna kat lou ngan beh kha poi. Hichun ama la la jong hi, ka u te ho, pu te ho jong tamtah, jet le vei san tang a hi, kahet tamtah hung um lou. Ama chunga khu, kakipah e kati. Kathei kabu bu jeng ahi. Hichun tuna hi ama jong hung jao ana u chan kipu na chun tharing kavet le kamu. Khat a masanga nei sei banga chu tah na kei kikum lou kei mi kahi tai ti tabanga chu um lou tin. Hijongle, tuna pat na hi, tu le cha te ho, le nao, pi le pu te ho, pa te ho. Kasei ding lal, kasei ding a lom. Ahilou le katoh ding a lom, kabol lou, kabol kei, kasei kei lam jong. Khonung le hiche pa hi, hiche te dinga chu apu pau hi chu, hiche pha ding ho tia. Ihil thei ding, ahilou le, ikom u thei ding, sei thei ding ti pa hi, tulai hi, na kamsa ha, ngai a kangaichat. Tua hi, khat u lah u chun kasopi hong ding, chu, se tu le cha ho hi, nu khat ting le, ipi lo diu ham ti hi, kihona, kol langa jong, kol langa bui to. Kol langa jong kasopi ho, khat u hung in, in muto kit ding, kitina, tute ho hi nu khat ni le tua, tute ho, tute ho, pate khang a ho, nite ho, kakichai suh tan, tua hi, khat u be a hi, tute ho, in mel het lou diu ahi. Amaho lungdong le leu lou ahi ta, hichun chi, pi khat le, tin program sim tau te ti hi, ama, jong leng jeo hi, kaha ngaito ahi in, Pathen in damna napeh uvin tin, Pathen in apu. Nu khat tin le, u te nen min pha ni lo. Kang nan sum diu. Tuna hi no, ang sunga, u te, kam nau i ta, mu nau la ha. Na kipa diu kasah na sa kong nen lo hin tin, kasei ding lal, kasei ding, ang lo le. Nangho jouse le Pathen in eingaidam in tin, keima tahsan chu tante, kakipah e. Pu Thangmang Haokip, ama konin tute chunga houlimna ingaikha tauvin, tuhin nupate phat inmang dingin Pu Henphugin hung hin tin, ama ahung jing laiyin, hicheu teng chule phat hin phung, Nu Lamnema kona chule Phungsong insung, S Kanan Veng ho ana kigong ding kahin sei. Amasan, hitabang phat pha eipeh uva, Pathen thangvah in umhen lang. Chule, tuni kho a, hiche program lolhinsah dinga hung kalsong, hou lamkai ho hin, haosa upa, nu le pa, loi le gou, sa le nang kalsong ho, nabonchauvin kangailutna salam kahin peuve. Tuni kho hin, gel le lunghan jong aumin, kei chu phat in pi jongle khoh behseh lou, poimo beh in kagel pon hijongle, kingailut jal ahi tin kalan, tuni khon hiche tobang kin gon ho hi ga bol ding i. D John pa hi S Gangtejang houbung ana phutdoh ahin. Ama jong hi S Gangtejang houin muna patna ana kilhadoh a, loupi tah a ana kivui khat ahi. Athi chana Pathen lhakang lou mi khat chan ahin. Tuni khon jong ivetna hile, kagangpa jong hi mi phamo ahi ti vang hi kahepon. Kei het chan in jong ama hi mipha ahin. Akikoppi jouse toh kikop thei. Boina toh umkhom lou, boina deilou, thilpha, chule Pathen ngailu mi ana hin. Tuni khon jong hiche program ahin gon hon ding jong hin ihetsah hon pon. In hetsah hon hen lang hile chun nei jongleng kapanna thei khat na chu kana pan mai thei ahi. Hijongle, in hetsah tahih jongle program lolhing tah a iman thei u hi Pathen loupina ahin, chule hiche kin a nei le gou sum le pai ana kithopi ho jouse Pathen in ajat jat in lethuh hen lang, chule tunin mi min hi neocha khat katilkhouna nom chu, napute, napate hi akhang a Pathen lhakang lou, Pathen natong ajo khamkham a pan hin la mi ahiuvin, chule apalen jong hi KBC a General Secretary chan ana tup lha ahin, tunin mi min jong hiche lai Kanan Veng a hin building athah in cheng hen lang man thei lou ana hita hen lang hile, pute dinga jong chu jachat um tah ahin. Ahinla, genthei tah hijongle, akholhei, akhosah kaven, houbung sunga jong manthei tah chapang ahi hi kaja in, kakipah in, Pathen kathangvah in. Chule, mabana jong hin, nei le gou tampi nei sanga tahsan na umna le nakitahna hi nalhaso lou ding. Hing le kom, u le nao hom tho thei a hinkho man a, Pathen dei a hinkho man, hinkho thengsel a man kiti hi tulai a dinga aloupi pen ahin, amantam pen ahi. Nei le gou tampi nanei sanga min tahsanna nanei a, ngailutna nanei pa hi, hiche nalhaso lou ding. Chule, hinkho kiti hi Pathen a ahi. Saguh keu a hung hiuvin, saguh keu a che ding ahi. Nei le gou jeh a, nei le gou leiset lupsahna ho gel jeh a, nalhagao hinkho nalhaso ding vang chu, ken jong pamai kasa in, tua nahinkho man hi kaven, kalung alhai in, u le nao ngailutna channa hi Pathen jal ahi. Hijeh chun, tuban jongle, nahinkho man hi lunglhai umtah le Pathen deitah hinkho nahin man ding hi, kan deisah le kan tepna hintin, min hijeh a seikhel um a le Pakai min kingaidam untin, eiphat chan chu tante, kipah e. Pa Dizon le Nu Mangthing Laidinlun a gollhang Seiminlen a dinga apenna apute ahi. Nu Mangthing sopipa. Ama a konin atupa chule insunga dinga houlimna ahin, tuhin Kanan Veng Phunsong numei kiloikhom ho phat hung hin tin, hijou teng chule U Lamnem in phat ahin man peh dingin kahin hetsah in. Masang tabang phat pha eimusah u Pu Pathen thangvah in um hen lang. Keiho S Kanan Veng a chanu ho jong hin, kanungsang hovin thil anei uva, kin anei neo jongle, kabol thei sunsun u kati uvin, thilpeh kanei uvin, tuni nikho in jong kanu Lamsang gol u Nu Mangthing in hitabanga kin aneina ahin, keiho in jong bol thei sun kati uvin, mangmo a kichen dingin bel khat kahin dong uvin, chua hin kaloinu in Hin choi in tin, hiche hi thilpeh na hin nei uvin katin. Nu lam chanu ahung jouse, nam nam un cheh uva, hung ding cheh uvo, i thilpeh sung uvin. Ahung hung ho. Hichan chu tante ka phat na. Nu Lamnem, phat in la jei dingin kahin hetsah e. Ipa kin chunga thil kibolna kitong. Pathen lhacha ja um tamtah, mi dang ho tamtah lhingsetna. Natouna mun ho kaven. 95, 96, 97 chan. Tunia akinimempi pau, hung kikivop lai ho kageldoh nai le. Akah le kalhasen, akah le kakipah e. Kalungthim a kipana jong kadimin, lhasetna jong kadimin. Hijongle, hitobang hi ana um dingin Seiminlenpa chunga thi jongle hing jongle thil ana um dingin kana gel poi. Pathen a kona um ahi jeh in Pathen kathangvah masa nahi. Tuna hi, nei det mo hin natin, kimkhat in gel lou chun. Tulai hin i vetna le phung le chang, sopi sanggam kinaina jeh in i dingdoh uvin. Kei vang, tuni kin neite nucha, ahilou le tuni akinimempi pau toh hin, phung le chang jong akijop met poi, ahinla. Tuni in, mihem hi i hinkho a, i tahsa tah a, i nehpi le i kivoppi lou chunga jong thu kisei thei pon na. Seiminlenpa toh nasatah a hung kivop thou kahi uvin ahi. Dampite insan a kacheng uvin, inchen hahsa cheh jongle hiche lai hahsatna chu tulai tah toh te ding ahi tapoi. Tulai vang, koimacha kivaicha akium tapoi, Pathen haosatna akichangin. Seiminlente nucha jong Pathen in ahaosatna abuh den tai ti hi kamudoh khat ahi. Seiminlenpa hi, 95 lah in jong, kei 93 a, Naga gal a Ukhrul District a pat na, Ngoiphai hung lhung kahi in. Chuva Dampite in a, insan a kachen khom lai. Nao in nao hepi ta, kavetna le khut kasang sung, ama la le na lien toh ro nei thei behseh lou. Seiminlenpa hi. Jeh chu ken jong Ngoiphai langa chang ho lo ding, thing ho chom dinga kapuidoh kit. Kapui ni chun themcha khat. Lhasetna mun jongle themcha khat, Leilenpa chunga nuina ding sei ta ding a. Ahung ni hin lai ken khat, an kichel toh chan in an kichoi in. Keiho school field koma cheng kahi in. Upa Doujang khu, Upa Kunlhun joh toh khun akitun. U Kunlhun khun avet in, "Itao nang kadai chat gera?" Ai pu, U Nemten chu hoilai ham, anti. Ahita chu, hichan geiya chu, ani kipol, ani kihol kahi ve. Khovachang jong kalo lhon in, thing jong kapo lhon in, chule kapau toh jong ai kaga soh khom uvin, ai aso ni a gulan kiso doh a tijat ho chu, Lili in service a mu ni le thona uvin kati na. La jong kana sa khom uvin. Lili in apen ni a, hiva Dampite in a kachen uva. Apa kipa chu min chung lang avet hin aman noi lang avet na khat ta kabol a kipa ahin na. Chong chu Lili in ahung lolhin ni le kapau in jong ken jong katho ding nalai chu. Genthei na mun seh seh a genthei dan lou ding na. Pathen in kipa neipeh ding boi nahin, Lili nahin. Tuni a napa chunga kin hitabang bang Pathen in molso thei a nakoi lhon hi. Khatna a Pathen kathangvah in, anina a nachung lhon a kakipah in, kakipah vetsahna in hoi hijongle, anu chunga pon khat kakaisah nom in, achapa chunga angong a pon neocha kakaisah nom e, chuchu thilpha neocha kabol thei sun hitante, kakipah e. Abana dingin Pastor Nu Hevei. Pastor Nu Hevei jou phat le Nu Manglhin aloi ho na kigong ding kati e. Kanu khat ti vai ding kiti ti ka hei. Masa in hitabang kin gol loupi tah a eimusah uva i Pa Pathen thangvahna kahin pe in, Tuni nikho hin kakipah mama jengin. Oding ahin, Lelen ahin, hitabang kin hung dohpi tah. Apa hetchetna, melchetna, song ahin dohpi hon hi. Kinei jou henlang, panna thei tamtah ho chan kipang thei henlang hile pha ding ahin. Ahinla tuni nikho hin thil lentah in kipang jou hijongle, kakipana vetsahna jal a chu kahung dingdoh ahin. Pathen in phatthei aboh lhonin amani jong atohna jouse lhona amolso thei lhon jeh in, amasan pa Pathen thangvahna kahin pe kit in. Tuni nikho hin imacha bolpeh thei kinei pon, keiho insung in jong, U John hetchetna, melchetna, ama mina ni kichen jing ding katiuvin, kel khat hi keiho insung mi mina, kipah tah a hung sanpeh ding uvin, U Hing hi Lelen ahin kahin teme. Kei phat jou le Pastor nun phat hin mang kit o, kei hung kipe son. Nu Manglhing loi ho jong ana kigong dingin kana hetsah in, Nu Manglhing loi ho kigot jou le Nu Vahlam jong ana kigong pei dingin kana hetsah e. Thil jouse Pathen a kon ahung doh chu kamu in kakipahpi ahi. Lelen ahin, Lelen ahin. Abona, kamu jin ahi. Hijeh chun achunga kakipah e. Tabang lom lom thil len nabol doh uvin, Pathen jal in. Aban aban a le, ching cheng thei un lang. Ti ho hi, nanga dinga kadeisah pen ahi e. Nanga dinga darkar. Ajeh chu hotel lama mo. Nanga ding kati in ven. Kabol e. Kipah e. Chuna. Nu Manglhing loi ho. Chubana hin jong pei dingin Nu Manglhing loi ho. Mo phat ipi pei diu hin, chuteng chule Nu Vahlam. Chomkhat hi hong lem inge. Phat phat teu Pathen thangvah na hen lang. Koi tabang chun Nu Manglhing loi ho kiti chu koi koi hi daham ti hi anunga na gel ding ahi. Kei kahin lhing nei them hin ho hoi. Keiho hi ipi ti ta daham function kiman jongle kiging lou bia lim hoi kan kikah khom ji ve. Chujongle group khat hin ka um thei mo ve. Keiho group lah hin ama hi atho ve, akhoh in. Ahile, aho hin aphoh dingin isei ji hon. Ka phoh le la ka thu ngai mong mong lou. Ahile keiho akhoh e kati uva le, ka mu lou le ka nop kit lou. Ama koma hi ka iti chi chi kit lou. Ipi ni asah u tam jong kihe kit lou. Lungset thei lou tah, ka iti lungset lou, ka kidet mo uva tan. Hichan geiya min keiho khoh tah in toupui uva kingaina na tuni hin loi le gol hina in pon khat kipe hen ti jong hi ka lung uva kan gel u ahi. Chujongle ajou jong ka u in asei jin, mihem hi tunia banga hi hung umdoh le ahipon. Lelen pa hi ken mai kai ve. Lelen pa le ka pau hi, ka pau hi hung dingdoh ta ding hen o. Hung ding ta ro, kilou jong kilou thim. Nu jong nu si hon ahi. Kei le Lelen nu hi chalti, chalti a kahi hon ahi. Haokip lah jong a chal loi kahi hon dan ahi. Ka jite hon chu Lelen pa ding ding chu ipi ti ta dam mi hou tu ma ngo soi le kit. Langkhat na ka pau hi kit. Ka kin mai nge no. Amani nu chu keinin hola pola ti kit la. Saipi a china chin tin uicha na tho tho no la ta ta kan ma pui pui a nei chan kan pui lo ma ne. Ka jite ni ani. Keinin pui ha na ra nei ta ye. Am na ni. Ale Lelen pa pi chu ipi ti dam. Kiging lou pa in jong le nu. Ni vet kia phat a jong le ana nu ki. Ahile, kuti nu nu jeng sei min le nu lunghang ji kong ka lunghang ji. Ama la pau a dei dei a ho ja lou na kong ka pau ka dei dei a ka ho. Kang to chal chal lou le, tuni hin i ngaito le lunghal jong aum e. Lungset jong aum e. Lelen pa hi chu nei dang na kigel lou hi tante lungthim a hin ka ngaito le. Lily nang pi hin kipah behseh in ka un sei hi na ma. Ipi chu tham kha, ipi tham kha, lom lang kihe lou lai. Le kihon ama lila chu ka vet mo va phat khat len. Ama hi athu kisei le ngai de he ti hi ka lungthim a na um kei. Tuni hin ama thi ta jong le, aji chan. An neipi in hichan gei a, singju bora ju a tuna. Aji lhansong nasatah a abolpeh hi. Minu hina lah a, achungnung pen, minu title khat Lhengboi hi achang e. Hiche ipi jeh a chang ham tile, lungchang ahi bou ve, mihem hi natongdoh hi, natohdoh na hi lungchang ahi. Nilhah ding um hihen lang jingkah ding um hijongle, lungneo lou. Pathen in alampi pi hin gong nante tia pan ana la nung chu ahi. Tunin ama jal in, avel vel in Pathen thangvah uvin sei bang u chun, keiho, loicha jong hin lungsetna khat kanei uvin, min itiham khat akhoh behseh phat le keiho koma complain ahung jin. Complain ahung phat le ahung son kit kei hi ngen si jin. Nang jong iti le khut lha kagot phat le, aina, tama thu thu kangai. Loi teni chu ho nin tin sei min lin nu pun ve khat ve pi te. Tu tel nang jong kichi thei dua mo. Nang phat lou a khoi ta. Oi di di he, ati ji ai tia a ma kai ji. Lim min ka bo. Tu dan ma ka dong de ta. Abana phat mang dingin Nu Vanlam kibongsa dingin kahet e. Ready? Kipa min. Tabang kha jong hi, mi tamtah in abol doh jou lou, amu jou lou kha jong, Pathen in, seimi le pen ni ka Pathen in ahin bol doh thei hon hi Pathen loupina le thangvahna tu hin. Hichun, anu le le, hi he kan de ma so doh lou. Anu hi che ti la le le ni. Anu in apon sei doh hih lai jong le asoh kei in. Kipe na thei thei a kipe thei in Pathen jal in. Tuni nikho hi hitabang. Apa songdoh, api songdoh ni. Abol doh thei hon hi Pathen jal ahi. Amasa penpen in Pathen i thangvah uvin. Anina amani nu ta chunga Pathen min in kipa thu isei uvin ahi. Ken pe jou ding kanei poi hijongle. Hitabang toh, Pathen jal a an toh doh thei hon hin, pon jong kanei hin, saipi pu khat kanei hin. Anu jong hon lungset pi hon nge na. Pathen in phatthei naboh hon hen lang. Tua sanga phajo le phajo ding hin. Ipi ham khat nan bol doh ni le na. Ani kihen ta jongle, kei jong kipa thu kasei kit, tina hi. Kipa thu kasei kit theina dingin, Pathen in le din phatthei boh hen lang. Service hi hoitah a bol doh hen. Pathen in phatthei boh hen. Ngon na ni hon hung hon ni. Hon kanei jou he. Pon anei lou jeh a Saipikhup man simpi ding. Kilom tah a thilpha bol ho jouse chunga kipa thu isei uvin. Vahchoila, Gollhang Letminsang le Gollhang Thangdonglien a kona ingailhah diu ahin. Hiche sunga hi koi tabang tuni hiche lai kin gona hunga phat chomcha hijongle, ahilou ahile, kaman lou le, i anam kha ahile, i kihetsah diu hin tin, achom a vang hung kihong lou ding ahi. Katina chu hiche in vahchoila kisah jou a, in neite phat le kipa thuseina, hiche kikahna hi program dang hung kiheng talou ding ahin. Hiche vahchoila sah sunga hi program amin chong lou. phat lungnom tantan a nang kha le kijah to diu ahi. Gollhang Letminsang le Gollhang Thanggoulen Pathen vahchoi la sa dingin amani phat pe ding ahi. Tuhin, inneite phat ahin lah masangin, Gollhang Seiminlen, MU a, alekha simpi, aloi hon phat ahin phung ding, amahon phat hin mang ding, chuteng chule, inneite phat na phat hin mo dingin, Pa Demminthang le insung mite in phat hin lo pe dingin kahin hetsah e. Tuhin, Gollhang Seiminlen aloite ho phat hin te. Pathen in tabang phat pha eipeuvin, tuni khu kin gonte ho lolhing tah a, program masate ho bolchai thei koi ma chule anina te ho jong ahin jom jing thei koi jal Pathen thangvah in um hen lang. Kei kahile, Jacob Thanglinsei kahin, Lily na dinga MU a singkhompi, 2022 batch ho lah a khat kahin. Lily toh kahung kipol sung uva ama itobang mi ham, ahilou ahile, kanu jong itobang mi ham ti ho hi, keiho kikah hi kahin sei ding ahi, insung thu lam chu kahet poi. Vangphat ti ding ham, vangset ti ding ham, kahung kisukhom uvin, Pathen in jong eihin sukhom u hintin, hitichun corona batch jong hin eihup thim uvin keiho hi. Hitichun kahung kaikhom uvin ahile, keiho batch a hin, eimi hi ana tam ji pon hijongle, vangphatpi in keiho hi, mi get lang tabang hi, kahung kisukhom uvin. Kahung kisukhom lah uva hin Lily jong hi khat in ahung pangin, hilai lah chu kei hi, ipi ham, a upa u khat chun kapangin. Ajeh chu kei gate chomkhat jouva kathah sim kit ahi. insung langa boina jeh chun. Hiche toh lhona chun kahung kipol khom in ahile. Kave in ahile, loite ho lah a hin, kanaote ho, kei dinga kanaote ho ahin, hiti chun kahung kipol khom in ahile, hindan jat chom chom kanei soh kei uvin, seima banga chu, alunglen tahtah loi, alungneo tahtah loi, lekha them tahtah loi, boltheina jat chom chom chi ti chun kakisukhom uvin. Ama loi khat in kipol khom jing jongleu hen, ipi ham, ka batch chu graduation a chu ana kihi jeh chun, hiti chun, experience themkhat chu ana kihi khat jeh chun amaho, ipi ham, akiloikhomna uva chun amahon jong, he u tin eikou uvin ken jong, naote bang kakipol khompi uvin. Kei toh Lilin Didi hi phai kom sung hon a hi in kile hat pen jong kapang hon in. Adih ajeh chu kei jong khanglai langa mopohna nei, ama jong khanglai langa mopohna nei, la jilna ho hi, in langa pat a, phai a pat a ho, kan dal ji hon ahin gari neo a. Hijeh a hi, keini hi, ipi ham aloi lah a dih jongle hin, kakiha khat dihset hon in, kakiha pol dihset hon in. Hitoh lhon chun ama jong hi, keiho hin technician a jong kaman u. Hilanga jong khu lekha print doh ding, ijakai computer a suhtoh ding le, Lin nangin ana bol o, kati lou, kana that jing u ahi. Ama jong, ipi ham, kihung phal ten, athil ho it lou hi den, bolpeh jing uvin, kaboinau, kahahsatna jouse uva hi, ama hin eikithopi jing u ahin, practical ho hihen lang, ipi lam hijongle. Chapang phatah, ahilou ahile gol phatah, loi phatah ahi, chule ama jong, ipi ham, loi le pai a imu jiu chun, hiti chun, kakihou uvin, keiho kakihou dan u hijat chom chom in, keiho kipol dan u hi group khat in kakisa uvin, hahsa beh in kakikoi uvin. Ahahsa beh chu reason tamtah um ahin, chuche chu kisei jou pon tin. Hijongle, keiho lah a chu kasei ma banga, boltheina, Pathen in talent jat chom chom eipeuvin, Lilin jong hi pachat umtah khat chu, solfa langa jong hi intermediate chan, ahilou, elementary ta, elementary chan hi, ama kiham bol jal hi ana jo ahi. Keiho chu junior chu ana kana jo kham kham u ahin jongle, khulanga jong la hin na ho EU sunga jong nasatah in pan ala in, EU executive member khat ahi e jong chu kahin seidoh nom ahi, Manipur University sunga. Hijeh chun lekha simna lampang hana pi jongle hin, keiho sang sang a hi ama jong hi, ipi ham, ahet thei mama jing ahi. Alhangpi a chu last line, langa last line a hi katou jiu ahi. Ahivang a hi, abon cheh a hi ama hin, ipi ham, ahetsah bang a hi ana koi ji ahi. Advance na khat jong hi ana nei. Pathen phattheibohna khat achangin, hijeh chun, Hitabanga chu hung kibol khom uva ahile, Pathen lungset in tu ka session kichai nung hiti jing jongle, Pathen in eikan khom uvin, hiti chun Pathen thu a jong kakimangcha khom uvin, insunga khat le khat, ipi ham genthei hahsat nikho jongle kakiveto uvin, kakisato uvin, tuni chan hin kakiloikhom nau hi Pathen jal in, kamachal jing uvin, hiche jouse hi, loite ho lunggel theina jeh jong ahi, ti jong chu kahin seinom ahin, tuni khoa jong kabonchauva hi, kahung nomsoh kei u ahin, Saikul langa um loi aumin, phai langa pat a um loi aumin, hitia chu ahung thei kham kham hi kahung kisuhto u ahin, keiho chun loipau gelkhohna jal a chu, toh thei thei toh ding tia hi kakigot uva ahile, tulai tuni tah hi program ni kitat tuin keiho houbung a jong aumin, chulanga chu kahin jo jo a kei jong kahung ahi. Jongle loite hon kipa um tah in jingkah decoration ho jong kahin lauvin, hitobanga hi, ipi ham gelkhohna jal a hi, pan lah thei theina hi kin le nung hai kalah khom jiu ahi. Ka u nu uvin jong kakisuh khom phat jongle cha hoi bolpi jiuvin tia chu ama hi. Ijou a loite mi khoh tah ahi ti vanga chu ama hi hospitality lampang chu kipha jou kit lou ahi. Ti chu kahin seidoh nom ahin, aman jong achate bol in eibol uvin, kingailu tah in, Pathen thu le la ho jong eitilkhou jing uve ti jong chu kahin seinom ahin, thilpehna pa chu reception langa loite hon, ana pe tauvin, ipi hijongle, hunga hung vang lah tiuva chu keihon jong phat chomkhat beh hijongle, loipau ngailutna jal a chu chang khat chang ni kisei them hijongle, hin lu dinge tia chu kahung kihou uva kahung ding ahin, Pathen in, abante ho pui hen lang, loipa jong hung lolhing sel hen lang, nu jong hung lentah in hung pang jing hen hen, satna gentheina ikivet khom jing diu ahi ti jong chu, achaina kahin sei ahi, kakipah e. Hom phat a houlimna, kolam sei mi jeng vai tia houlimna nei le tauvin, tuhin, in neite phat mang dingin Pa Tenminthang. Amasan tuni nikho phat pha eipeh uva Pa Pathen kathangvah e. Chule tuni nikho program a ngailutna neitah a eilhahpeh u, houbung mipite henlang, themna cha lamkaite ho ahin, u le nao sopite ho, abonchauvin kajana salam kahin pe e. Kei kahile, kamin chu Minthang ahin. Kapa neo, kapa D John, kapa neo pa D John, a upa, alenpen pa Reverend Themthang chapa ahi e. Lelen dinga, a upa, a u te nao lenpen kei kan chia, insung mi khel a in dinsah u ahi. Ahinla kei hi, mi lah thusei thim lou, thusei thei lou kahin. Thusei lam hi, kakipat mama, kakipat lam le jeng in jong le, kong kithim chu nai, ahi tin ni gel tu uvin lang. Tuni, houbung mipite ho jong, na ngailu uvin, na kithopi uvin. Hichu jal a hi, tuni jan a program chelhah u ahi, ti kahe nei le, kakipah le jeng e. Kapa D John, athusim hi kapute ho, kapate ho, seile aha he thei diu ahin. Kei vang chun kaha he, behseh pon hijongle kahet kham kham seng katin. Kapute ho. Kapute ho hi, pu ni kanei, keiho, aneo lang pu ni kanei ta. Kapute ni hi Tongdem ahin, alenpa, kapa neo, D John a keipa pa hi. Alenpen, Tongdem, abana, kapu Jamsei, aneo jopa ahi. Amani apat hin, kapute ni apat hin, kakhang u hi vet le, chapa thum anei hon hin amani apat hin. Ahile, achapa u tua kapa neo hi, keipa hin, chule kapa neo Jangkholen hin. Amaho apat hin, chapa li kahung hi kit uvin. Khat khat in kahung pung uvin, keiho hin, Pathen lungset jal in. Atamjo keiho namu kha lou diu hin, chule kanaote ho namu kha lou diu hin, khatvei hung ki introduce uving katin na. Nin ngaithem un lang. Kei nao, Seimilen hi la ne tauvin, khatvei ding bou kasei. Ama hile, Seimilen hitan, chule abana nao, Hengoumang, kapa neo chapa, kapa neo Jangkholen chapa, Hengoumang, ama hin, Nehru Seikhotinthang ama hi office kin jin ahung jao thei tapon. Kaputeu ni a pat a, kapateu thum hung hiuva, abana keiho chang hi, mi khat absent ahin na, keiho chang hi kahiuve, ti khat chu, kahin sei nom in kipah e. Ahile kapute ho hi Chassad kho langa ana khosa uvin, Ukhrul district a. Pathen hou khosa loi ana hiuvin, Chassad kho a hin, akhosatna uva hin, houbung hin phut uvin ahile, juni khanglai ahi jeh chun, committee ho toh, ana um thei tapon, haosate ho jong ana jahda uvin. Hijeh chun, Chassad kho a chun ana khosa thei tapouvin. Hiti chun ahung kichon uvin. Bungmol kho a ahung chenglut uvin. Hichea chun kapa neo hi, kapa neo D John hi Bungmol kho a ahung peng in ahi. Kapate ho hi mi tamtah chu ahiuvin, asim ule mi get lang vang chu ahiuvin, ahinla, ana dam thei lou jeh u chun, ana hing sot pouvin ti tate. Hijeh chun kapi le kapu, kapu Tongdem le kapi Ngailhei hin, cha ana nei hon hin, kapa Reverend Themthang hi, ana nei hon ahin, Pathen min putsah ute, ati. Ahile, Themthang, Pathen Themthang ana sah ule, hichea chun kapa hi ahung dam thei. Abana kani Deikhoneng ahi. Chule kapa John ahung pen a hung hin, ama hi alhasam thim in, hijeh chun amin put ding, mi min putsah ding, kapa ten sei tan. Apute min la ding tile, lole, amasa bangin, hing sot ponte ti khat chu agel hon jeh chu, Bible a John tin ama min ana putsah hon ahi, kapi le kapu hi. Hiti chun, kapa neo apen a pat chun, hing o, tin lhasam tah in ana um in. Bungmol kho a pat chun, kapi le kapu hin nao chu ahin puisuh uvin, kapate ho, kanite ho toh phailang ahin jon uvin. Adam thei le ti chu nei Toujam in phai lang hin jon uvin. Phai la chun ka pu neo, Pu Jamsei hi Manipur Rifle a natoh hin Subedar hin. Hijeh chun Ukhrul District a pat hin phai lang hin jon uvin, ahin jot nauva jong chun, ka pa neo chu akah kah le, alai tan gu jin. Hijeh chun ka pi le ka pu chun, hampa ho, ipi ipi ham anumpi jiuvin, chule ipi ipi ham lou le ai. Adam thei thei ni ti chun ahin bol lhon in, ana nan phai in lhut uvin, Pathen lungset jal chun, ama jong sot tah, mipi lhing khat, ji nei thei le cha nei thei ding khat, chi kai thei ding khat in, ahung hidoh in. Hiti hoi ka vet le, kei insung hi, mi bangin, sum le pai hihen lang nei le gou a hou hih jongle, ka pu in, Pathen ana het jeh in, houbung ho ana phudoh jeh in, houbung lamkai ho ana pan jeh in, Pathen phattheiboh ka chan uvin, ka pa jong hiti ma bang chun, Pathen natohna lama Reverend khat ahung hi in, Pastor khat ahung pang in, ahile, ka pa jong pastor pan jeh chun keiho jong hi akah le, mi lhomte kahi uvin, hilanga ka pa neo Churachandpur langa Gangpijang a um le, ka pa Moreh langa posting ahi jeh le, akah le Kangpokpi abah le phai tai, ka kilhah le le, keiho ka kimuto kha pouvin. Ka nu Mangkhoting toh ahung kichen jouvin, hilai mun Kanan veng a ahung cheng, ahung khosa in ahile, keiho insung mite hon, kana boipi jou jongle, lai mun a houbung mite ho, khosung mipite hon, nana boipi, nana ngailu uvin. Ijou a ka nu Mangkhoting loinun asei bang chun ama hi lungchang dei tah, lungset theilou tah ahin, ahivang, ka lungset u ham ti chu asei ahin, hichu Pathen phattheiboh ka chan jal uva na lungset u ahi, ti chu kasei nom ahi. Abei ni jong chun ka pa neo, abei ni jong chun, insung mipite ho, neipi doh le jong keiho lona jeh kihet lou ding ahin, mi lhomcha bou kahi uvin chule, alhei ding chu kei le Seimilin bou kahung hi ding, phai langa pat a ka naote hung le chu bou chu hi ding ahin. Ahinla abei ni jong chun hilai mun a, Ideal School mun a, Ideal School neipa Paul Thong hin, houbung mite ho hin, khosung mite hon, nei ngailu uvin, nei lungset uvin, nei khoto uvin, nangho chunga hin sei jou lou, kipana kahin sei in, chule bat lentah jong kanei uve, ti chu kahin sei e, Pathen mina. Ka pa neo hi mi pontho tah ahin, ama hi, isei ma vang chun, mi ngailu, mi kineosah, mo pao pao kasei lou, ahivang chun mi ngailu neitah, mi ngailu neitah mi ahin, mi gunchu jong ahin, ama hin mun tina na natong in, akah le, agollhang dai, chule jinei jong, agollhang dai chu Thanlon lang jong ana che jin, tichun Nagaland lang, Burma lang kisan a na natong jin. Mi pontho tah, mi gunchu tah ana hin, toh thei thei natoh a, ana khosa mi hi, mi kitah tah le, ngailut neitah, ana khosa mi hin khat ahi, ti chu kahin sei nom in. Tile tuni tua ngailut neitah, ana ti uva, mipite ho hin, adehset a houbung mite ho hin, aboncha chun uva, kei vote of thanks kipa hijongle insung mite khel a pat in kakipa nau lentah kahin phongdoh e, Pathen min in keima phat chu chan tante. Insung te phat na hi jeng kin a ban in kilang kati, kei hung kijong pui lou hin kati. Tuni in hitobang phat pha le phat hoi imusah uva, amasapen in Pathen kathangvah e. Thil ho jouse kangaito ahile, Sam lekhabu in, hoiya kona eipanpi hung ham tin keiman thinglhang lam kave. Van le leiset sempa Pakai a kona hung lou ahipouve ti pa hi keiho insunga ichung e. Van le leiset sempa Pakai a kona ahipouve. Keimaho hatna le keimaho phattheina imacha aumpon, inchen langa jong mi kapha pouve. Nei langa jong mi kapha pouve. Chei le san jong mi kapha pouve. Hijongle Pathen phattheiboh kachanna jal hi ti chu kaga seidoh in tin. Tuni in hitobanga ingailu ding le eigelkhoh ding hi, hichan gei hi mi um inte ti hi katahsan poi. Kakipah mama jengin. Hichan geiya eingailu a hung kalsong u le nao, jet le vei a hihen lang, ahung kikou ho jouse, Tobang ahitan, nahung ho hi kangaito, nei ngailu mong mong ve ti. Avel vel in kahin phongdoh in, nangho jouse jal in Pathen kathangvah in, nangho chunga kipa thu kahin sei in ahi e. Ajo in kachapa in jong asei tan, kaloite hon jong asei tan. Kho hi kakibol thu ahi, akho mong mong kahi. Kho tah le tila kho kum dak ve kahi. Ajeh chu thil khat kajo nom teng le kakho lou le kajo lou ti jeh chu kakho ahi. Ajeh chu ikho le tha ipi ahi na. Inem a le tha ipi lou ahi. Kho kiti aphatchomna da kho ding ahi. Aphatchomna lou da kho lou ding ahi. Phatchom ding kangai teng le kakho le kajo dak ve. En ngol in tong le kati jong katoh dak ve na. Chujeh hi hichan gei hi hung kipha ahi Pathen jal in. Koiham jan khovah ding dan a tong a sum holna koimacha um lou, kagenthei, kagenthei ti jong le chun. Imut phat na ka imut poi in langkhat a. Alhangpi 12 noiya ka imut behseh lou ahi. 12 ti hi kei a dinga imut phat chan ahi. Hiche chu ahi. Jingkah pung 4 makhai khu katho phat chan ahi. Isah ma le pung kal 2, pung kal 3 bou ka imut ahi. Hiche ahi. Kangaito in ahile, hiche hin Pathen panglou hin la kana thu thei ahi na. Pathen panna jal a, Pathen in damna eipeh a chu kajo hi kangaito ahile, Pathen kathangvah mama jing in. Hiche hi kakha kape jin, akah le kakigel se jin, ipi lom lom a vangse kei ham kakiti jin. Ahin kum 2023 a kathi ding chan a Pathen in kahinna eipeh ho hi kangaito jing teng le na kakipah kit jin. 2003 kum ahi. 2003 kum a kathi ding chan chu hospital vei ni kalhung in, ka u teni phai a, New Lamka KBC office a um lai hon ahi. Hichan gei a chun hinkho na kimang ahi. Hiche a kana thi ding chan hin Pathen khut in, Lelen pa hinkho joh hi kichaisahna dinga hi kei hinna hi ajop inte ti jong kakigel jin ahile, katha achol vangin, kalal ji vangin akah le kahung kigel doh jin kakipah kit jin na. Pathen in apa um ta hijongle kacha hi chu kalou a eikoi kati jin. Hiche a chun kahung kitha suhhat kit jeh a, na kahin toh kit jeh ahi. Kathilbol ho kangaito ahile, kaloi ten akho akho tin, thil hi akipup lou le phun le kahi. Kei, mi acha bu a jongle nung kit lou kahi na. Hiche jeh hin, nahi ti ve, nakha ti ve kati jeh. Hiche houbung hiche jong khonglai tamtah bang le kaho se hi chu. Thil la uvin lang nalah na koi tong ti chu kahi jeh. Ja ding ahi ti chu kahi. Ja ding a thil um hin ja ding koi tu ti na kei a chu. Ahile, thil mi thase jong vet nom kit lou, kapot tho lou vanga. Kakoma mi ahung tou thim a, ipi ham ahung thase lou jong vet nom kei kit lou kahi. Hitabang chu kahi jeh hin, tuni hin Pathen in lunggel ngaito khel a eipui ho hi kangaito ahile, hiche, hitabang hi kibol dan te ti jong hi kagel doh, kagel pha pon. Pathen panna jal ahi jeh in Pathen kathangvah mama jengin ahi. Langkhat a kachapa hi mi cha banga kingolsah a khamthei neh a, Sikkim a khai thum jing hile, hoiya chu kibol doh ding ham na. Pathen jal in ho a le, ang le Pathen anga kachapa chunga kipa thu kahin sei. Kalanga apang in. Lekha sim chol tah in hung vailhung jongle, kanu hi chol ding ahi ati in. In hi ana sulimpi jin. En hung min san in akoipi jin. Kalhun le tuisa eipe, kacha eipe in. Le ikipana pa chu itha hi asuhhat ahi. Langkhat a. Nikhat nini, exam ding kon cha hijongle, sum lona ding ama hi Pathen jal in akhut thi min lai asem thei jeh in na, min lai nei hung sempeh o ati le, dan anei lou hi apa le le, itobang chol jongle, chi chi kum, ahi chi hi. Sikkim a kha en mu a chu, he nu tuna ijat kan mu chu, in a um leng chu kamu lou hi chu na ati hi. Akipa teng le kakipa, achol hi ken kave jou ji pon na. Kacha khat chu, ipi ham kon da hen lang, kalhalim noi hen lekha nom tah in sim ta di hen ti chu kei kahi jin. Ahivang ama hin kagenthei na he behseh na hile, alanga pang in ati pa hi lunggel anei jin. Hiche hin. Kalanga apang in ahile, chutabang hi hung kibol doh ahi bouve. Mipite ho ang le Pathen anga kahin phongdoh ahi intin, Pathen in phatthei boh intin, mabana jong ama hi Kalang a kikhai ding hen lang, kachon a kagim na eihetpi ding hen ti chu kaga seidoh ahi in. Insung langa kona ka u, kana ka u te ho jong aum nai. Hijongle, mun chom chom a um kahi jeh uvin, ipi ham, u le nao te ho pi dinga lom ho hi, kakisei thuthu sang uvin na, katubulnu ka u joh a hung hen lang na, ka u te hon jong ana ngaisih da uvin lang, katubulnu hi be tabang, tu tabang a, tubul a kanei, be tabang a kanei, alang khat a kapa jong hi insung mipa a kanei, tu chunga hi be a jong kanei. Hiche hi, keiho hi tahi kisukhom lele kahi jeh uvin na. Tuchun kasei nom ichan chu hi intin, ajo teng le u le nao te ho Lily pa chunga hi ankong so ding avel a jong kibol jou talou ding ahin. Chuteng jongle, ipi ham Pathen in pha asah ahile, Pathen phattheiboh kachan hon a Lily chunga ipi ham, jineina Pathen houdan thenga jinei ham ahiloule, service ham na, amu ahile, hiche a chu u le nao kasukhom ti hon lou a chu. Apa chunga hi kin le dong kanei hon talou ding chu in, tu hijongle khangdong te hon na, nu te ho, pa te ho, u le nao te ho, Pathen lhacha te ho, Lily loi le u te ho jongle, nelou va nati le lou ding ahi ti chu na, insung langa, Pakai mina kahin tipna ahiuvin, tu hijongle, isokhom soh kei diu ahi ti chu kaga seidoh ahi in. Kakipah in, phai langa mi hung loi jong imu uvin, chujongle jet le vei a kikou ho jouse nahung uvin ahile kakipah e ti chu kipana chomcha kahin sei chan chu in ti ka u hung dingdoh in tin, keinin kapeh ding hon chu. Hin kisei hon in katin na. Keini hi, ahita hi, kakisukhom ding ahi jeh chun na. Keini hin bol tante insung langa u te ho in ana gel gel da uvin lang tu in, houbung chunga hin kakipah in lang khat na. Houbung ho hin, ipi ham, kamitmo hon ding jong anom pouvin, kadammo kaveiset hon ding jong anom pouvin, ol tah hin, alhalim noi uva eikoi hon in na. Hiche hin keini jong kakipah hon in, ka ol khel hon in, Pathen lhachana katoh hon chu chowkidar cha hijongle, ipi ham mi, hoilai ham khat chule mi musit jong kachan thei hon ahi in na. Mi musitna jong umlou, hiti hin kamitmo ho jong eijom them uvin, hitin eidom them uvin ahile, kakipah mama jeng hon in hi. Athi adammo a patna, athi chan gei tuni chan gei a, eiboipi le eikhohsah houbung mi ahi jeh hin kakipah behseh un. Pathen in houbung jong phattheiboh jing hen lang, lamkai ho jong Pathen in, thahatna le apha cheh cheh, genthei hahsa meithai chaga khohsah jou jing ding Pathen in phattheiboh hen lang, ti kaga seidoh hin tin, ipi ham bol ding lentah kanom hon in, ahivangin lentah chu kabol jou hon poi, kin le dong inei teng ule, thil ho jouse hi kave in, kakhol soh kei in, pum le bel la ining jet un, na, kong le lheng la ining jet un, aumlou pen katin hot case hi kacho in, kin le dong inei teng ule anukhah ho ding in na, an me ham, bu ham, ga soda, sapi a ga neh ding chu, kaga geldoh in ahile kadeisah in na, hiche chu kahin cho hin tin houbung lamkai ho in, neocha hijongle nahung lah kit leu chun kipah in tin. Tuin, kapute ho na, Lelen pu, Lelen pa pu, kapu Thangmang umlou ta, tua tong mo. He pu hung dingdoh, napu, natupa, mina thil neocha kasei nom. Abana tunia kin thupi tah eilahpeh u, ka pastor deitah, Pastor Haosei hung dinpeh le chun kipah inte. Amen. Nanu chon in Pathen in Pathen a pu han o. Din hu ta. Lelen pa hin adam laiyin tu le be jong ana semin, insunga nu le pa jong kisemin, pi le pu jong kisemin, deisah in. Ka pa hi, ka pa Jamsei hi phung le chang a gasei dinga chu Touthang ho hijongle na. Ka pa Jamsei, ka te pu neo pa Lelen, min lo pa ja chu nu le pan ka kisem hon in. Hiche hin ama in jong pan hatah in eilah pin. Pa hina in jong pan ala in, tun chung hin be hina in jong pan ala in, nang khan a. Ima jouse a kom ahi in. Achapa chunga hi kin le dong dang kinei talou ding ahi in, ama mel a akichin ding in na. Pon khat kaseipeh nom hon in. Ka nu jong. Nani hon in hung dingdoh hon in lang. Tuin pute lama, pute kiti le Lelen, apa, ka pu Haojang u hi min kana lo thei talou jeh u chun, ka pu Haojang u mel jong kana mu talou jeh u chun, ama in deisah tah in, chulai a hin pu Haojang na um in, ka pu nahi he pu, nang hi ka pu, mit a ka mu nahi, ka pu khel nahi atin, pu in ka kisem hon in. Ama vangset um tah in atupa sangin ama ana masa kit in, hijongle achapa aum in, Piting lam jong aum in, hung dingdoh hon in lang, Lelen pa pu Thongbem ahin, Piting lam ahin, hung dingdoh hon in ti pante. Thongbem. Piting lam. Amou nu hung lai mo. Tuin, Idol School kum 2014 na pat na hi Lelen pan athi chan geiya na natoh. 2004 la pat na natoh hi. Athi chan geiya hi na natoh ahin. Hiche a kona hi Lelen hi hung kikhou kha ana, lekha hi chan gei ahin phah ahin. Keihon jong kasumil thei pouvin. Pa Holthang hung a le, pon hoi hi jong le khat hung lahpeh le. Khutia hile, Pa Holthang aumlou ahile, Lalboi le Ningcha jong hi sumil thei ahipon. Lelen pa aumlou ni hin, eilah angol tobanga kium ahin. Ipi vana, ipi um a, ipi umlou ham ti jong akihepon. Kanao Ningcha hin, phalbi lai tah tah, tu phat tah ahi jeh chun, khol jong ana cho in, le jana tou ho dingin, ipi ham aneh thei diu, oi vana diu ana cho in, lunggim lou beh le dap tho lou beh in eina koipeh in ahile kakipah mama jengin. Tuni chan in kasumil thei pon. Hiche keu chu hilouvin tu chungin jong, Lalboi le Ningcha in jong, thilpeh hung nei kit hon in sum le pai a hung kithopi kit in ahile kakipah behseh in. Pathen in phatthei boh hon in tin, a school bolna hon hihen lang, hospital a bolna hon in jongle Pathen phatthei boh chang jing hon in. ti chu kava seidoh ahin tin, Ningcha chu ahung theilou ding ahin, ahung theilou va hijongle Lalboi in apa a le kanao Ningcha ding pum hung lah tha le chun. Tuhin abana hin bol kit inge katin, church pastor kinei jongle, pastor ho sei program kapeh ding chun na, kapu koma kei a dinga kapehna te ahi. Kapu hi pastor jong, akah le kanop le he pu kati nop le pastor pa. Hita kanop ma kakigo pha mi pa ta ahi. Hichan eia, kalam ngaichat ho eiphalpeh ding kapu chunga kakipah in na, ama jong pon khat kasilpeh nom e. Tuin, Lilin dinga apu te, apu kin hi hung hen lang, agang mina na kichin dingin na pon khat ping kati. Abana hin, tuni contact eilahpeh u, lhan lam hihen lang, hilang hijongle program phatecha eitolpeh u. Katupa pa bu hi hung hen lang. Tu di nom lou e va kin tua kamat tho tho. Ka insung uva hin keiho, ipi ham insunga pi le pu neite ihi jeh uvin keiho insung pumpi a dinga hi, kapu jong um talou, pi khat seh seh kanei uvin na. Ama hi eidampi nalai uvin. Atupa mina kichin dingin pon khat hi kasilpeh uvin na. Ajeh hi kapi Nemkhun hung dingdoh hen lang kapi tehse. Hung dingdoh hen lang, atupa mina kichin dingin pon hung kisil le, hung kilah le tupa mun te. Akin an hon le, na kisilpi nom jongle, na umna na umlou mai thei ta chu. Um talou hi. Ama hi ajo chun lhan lam a jong um in, lai jong chu hung pha jong in. Ama kahol nomna hi ahile, kei dinga kapu, apa min kana lo ahi jeh chun apa la dam talou ahin. Ama umna hin hihen lang le kei hiche muna hi kadin theilou ding ahin. Ajeh chu eipe na inu ana thi a, apa hin eina pu a, pen lha lha orphan a, kha, Moibong orphan a khu eina koi a. Tuni a hin a angva kadin theina hi ama jal ahi. Chen kapu pa um ta hijongle achapa Koujanglen hi kahol nom ahi. Hichan geiya eina gelkhoh jeh uva tuni a hi Lilin pa toh hitia hin kisutu a, hichan gei hung kiboldoh ahi jeh chun kahol nom mama jin. Ajo a chun na um ding ahi kati le, henge tin hoilang gei kit tam. Chuhin tin tuin. Umlou ahile, kiolpi tan tin. Tuin, houbung chairman. Kongtol, Houbung Kongtol hin, thil ho jouse eiphalpeh u, thil ho jouse, aman tucha hi alep kon ijat sei jongle hithei lou ding ahi na. Ama a kona thil hijat hitan geiya, hung phal tah le, kitup tah le, neilou hela thil ho jouse houbung thil eijah sou, chairman pa a kon, houbung mipi hijongle, alupu ahi jeh hin na, pon khat kaselpeh nom e. Tun houbung chairman hung dingdoh le kipa um inte. Hichan chu hitai intin, kabol thei sun in, insung mi in, ibol khel jong um maithei ahi. Kate, hiti chu kit ta chu. Lasa ho tunia Pathen vahchoi la eisahpeh u. Khanglai te ahin, Sasang ahin, Gogo ahin, nungah Momo ahin. Lilin pa hi lami ahin na. La ngaisang mi ahin. Adih tah a la bol angaisang dan a chu la bol in. Min la bol ahin sa ahile, koi jat in la sa jongle, la bol ahile ngai, phone a hi la ngai ni lhum lhum, natohna a hita hi, kilha a ngai ni lhum lhum ahi, hichu ahi. Chuti hin, tuni in, khanglai te hon kilom tah in alhan lam a jong la eisahpeh uvin kipa um in, chujongle hiche mun a hin, Momo ahin, Sasang ahin, Gogo ahin, kilom tah le ngaitah in la eisahpeh uvin le amaho chunga kipa thu kahin sei in, tam hijongle hung hen lang, hiche ni hung lahpeh leu chun kipa um inte. Khanglai chair, umlou le secretary. Keiman hin pe tang in na. Nungah Momo hung hen o. Sasang le Gogo jong hung hen o. Hichan chu hitai intin, insung langa kona kabol thei u, kabol lhinglel u, kabol khel u, ama le Pakai min in kingaidam u tin, kasei ma bangin ahung khom ho jouse u le nao, koimacha kamhei lou hela namin chelou beh diu ahi ti chu Pakai min a kahin hetsah kit ahi. Hichan chu tante. Kipa umin, program te ho chaina lam hung hiding ahitan. Gollhang Seiminlen a dinga U Pa Demminthang a kona houlimna kiphonna toh kilhonin, inneinu Nu Manglhing a konin houlimna ngaitah in ngai tauvin. Nu Manglhing a kona ijah doh diu chu, minu khat hin chate chule inchen semna dinga hi phat sangin khoh apha jo ihi het diu ahi. Ikhoh ahile, ikhohna chun tha eipen ahi. Iphat behseh ahile, itha anem in ahi, ti chu ahin heu hitin. Chule, tunia hiche lai muna hung kikhom nungah gollhang ho jouse in nahet diu chu, Gollhang Seiminlen hi tuni nikho in apa um tahih jongle, anu Changbousei toh chengkhom hijongle, anu in tuni nikho a alolhinna hi achapa a kon ahin, chule anu in akipapina hi tunia khangthah ho dinga kitilkhouna theitah ahi, ti hi gelpuma tuni nikho a hung kalsong nungah gollhang ho in nahet diuvin temna kanei e. Kipa thuseina, insung pa, Pa Jamsei, aman phat ahin lah ding. Hiche teng chule tuni i program ho khumkhana, chule innei tia kona kipana ankong sokhomna dinga taona, Pastor Sailor Singson, Church Pastor nei u ahi. Tuhin Pa Jamsei ama phat ding ahi. Mi hi ilhom teltul jeng uvin, koima napotdoh thei lou diu ahi, ti chu ani neh khom diu ahi, ti kahin seidoh nom ahi. Kipa umin, tuni nikho hin gollhang hiu hiu, seimin le gollhang lhinglou lai hi. Chule, anu toh lungkitoh tah in, inchen ahin sem lhon in, apan dalha jongle, lungkitoh tah in, apa hetjingna sung ahin dohpeh thei lhon in, Pathen phattheiboh achan lhon jeh in, tuni hin hiche program te ho imang thei uvin, amani chunga amasapen in kipa thu kahin sei ahi. Tuni hin, hiche langa hon lekha kitah in, insung mite kiti in, hilanga khun houbung mite, pastor ho hin, reverend ho hin, houbung upa ho hin, hichelang side a uvin, hichelang insung mite ho uvin, tuni hin kipa thuseina, insung mipa ahung kitin program a chun ivet ngai le, mi tamtah, kei ihesa ho chun gel um le, kei insung mipa, hiche laiya kahung din jong hi kidang jong kasah diu ahin. Hichun hiche chu keima, hiche leng Ringboi in themkhat khat ahin seidoh tan. Keiman introduce themkhat kahung kibol nom in. Chuphat le kipa thu isei diu ahin. Kipa thu tamtah sei ding amin. Tamtah kahin sei lou ding ahitan. Adingdoh jousen kipa thu isei uva hin kei a dingin tamtah kahin seidoh talou ding ahi. Chule, introduce kahin kibol ding kati le chu, tuna lhansong idohpeh u Pa D. John. Ama hi adam laiyin, Ideal School a, Chowkidar a pan laiyin, Seiminlen hi chapang 100 aphat laiyin, Pathen lungset in ama hi Navodaya a akaiyin, hiche laiyin chun kabepa jong adam nalaiyin, John hin, kei le kabepa hi anupa lhon eikou jou lhonin, Seiminlen a dingin taona kaneipeh jou lhonin, maicham asem lhonin, kabepa toh Seiminlen ding hin taona kanei jou lhonin, phatthei kaboh lhonin ahi. Ajeh chu, ipi itile keini chun, khat Guite hi a, khat Touthang hi a, Pu Dongel insunga keini chu thempu kin kalah lhon a, pate kin kalah lhon a, pute kin kalah lhon a. Hiche chu hijouvin, aupa in seidoh tan, apu pau, aneopa chu Jamsei ahin, kei Jamsei kahin, chule, ahenjopa chu Houjang ahin, kabepa ahi. Hiche chu tuna jong hi, hiche lai muna hi, hiche lang side a insung mite hon, kei in lahsah u ahi, insung mipa hina. Hichu ahin, tuni hin kabepa um le, tuna hi keini hin, tuni nikho hi kipah tah a vai kapoh lhon ding ahin, kachangin kahin pon, hichun kagel le, akal kagel le, kalu jong ahen in, kal kagel jongle tuni hin, kakipah in, hitobang phat pha imu thei hon ding in Pathen kathangvah kit in ahi. Hiti chu ahin, tuni hin, mipa hina, kalah hina kah le, belam kin jong kalah jep jep ahin, akah le mipa kin jong kalah in, Hichun akop kop a kan la ahin. Maja kabol doh poi ti asei kahitan. Hichun Johan chu athi ni chun tubul a eipanpi u Pa Paothang, DI pa khu, aman bekin ala a, thukim jong nala ahi, kei ta chu pate kim jong kala ahi. Ahin, tuchung kin a hi aman bekin jong nala de, anti le. Be jong kin jong kanla, mipa kin jong kanla ahi. Tunin kipa amen. Kipa thuseina hi achaina lang le hin phat na kino jui tan. Hichun noptah thusei ding jong kiphat lam amen. Tuni hin abeh abeh in, apun apun in kipa thusei utin. Amasapen in tunin, tuna kin thempu eilahpeh u Pastor pa chunga kipa thu isei uvin, chule Sahlangkai a tou Pathen lhacha ho chunga, hin lhahpi jeh uvin kipa thu kahin seiyin, chule houbung mite ho chunga kipa thu kahin seiyin, chule tu chunga lhan songdona, mipite ho sah le lhanga, jet le bei a, phai lang ahin, Lamka sunga in ahung jouse chunga kipa thu kahin seiyin ahi. Ti chu tuna kipa thu kahin sei ahin, kasei khel mai le, ikingaidam diu ahin, khanglaite chunga kipa thu kaseiyin, nute chunga kipa thu kaseiyin, tucha ho chunga kipa thu kahin seiyin ahi. Hung kisei sei le tamtah hung kisei doh ding ahin, kaphon lou sese kipa thu kahin sei ahi, ti hi neilahpeh diuvin kahin phongdoh ahi. Tunin mipite ho kaven, khosung a an kihon khu kavet nai le, ineh jou diu hinam, vohcha khat le bong khat kithat ahin, ineh jou tah a lai neh neh jing diu ahi. Ajeh chu me jong bel li bel nga kihon ahin, bong chuti ma ahin, houbung mite jing peh peh le peh peh tuna, mipite ho aneh neh nga hi pan kalah ahin, hijeh chun jou teng le, koima potdoh louva aneh neh khom diu ahi, ti kahin seidoh nom ahin, aneh neh ding teng le, salang a iche diu, boncha le kholang khu, kholang a iche talou diu, kholang a iche diu, lhacha hon arrangement phatah a bol chai ngai tai ti kahin seidoh nom ahin, seikhel a mai le kingaidam ute, kakipah e. Jingkah pung 10 apat cemetery muna eini kimangcha pan uvin tu achaina pung 1 le akhel tabang hitai. Ipi hiche phat sunga panggat kahin lahna a, mi mina a seikhel, seival, alhing lalam le Pakai min in ngaidam kahin phon ahi. Pathen jal a ibonchan ana ding hiu tin, Church Pastor, Pastor Sehlal in Pathen henga kipa thuseina le ankong a dinga taona aman anei ding, phat thei chaina hi ding ahitai. Katao diu hile. O loupi pen, achungnung hing hon apa Pathen. He Pa, phat bula katao nau na sangin program a min chong ho boina um le la phat dungjuiya, He Pa, chai thei a kum ta jeh uvin na min theng kathangvah in ahi. He Pa, phat kaman sung uva, nangma lungdei lou kasei kha, kabol kha ho ngaidam kahin thum in ahi. Chule He Pa, hiche sunga nangman o thil tahtah nei seidoh sah uva, kho dinga phatchom nei thei in katao kit in ahi. He Pa, program kaman sung uva, nangman nei umpi jeh in kipa thu toh seikhel lou ngaidam kahin thum in ahi. Chule Pa, tua aneh ding kago tauvin, hiche a tuisa lah, misa lah kona nangman nei vendoh peh uva, lhacha ho jong aneh thei dinga ahin hondoh thei ta jeh uvin, He Pa, na min theng kathangvah in ahi. Kaneh nauva oinatna ham, dammo ham anei louva, nangma loupina kamudoh uva chule damna kanei thei diuvin, phattheiboh in tin khut na Pakai Jesu Christa minin kin ngai ti.